No tere tulemast taas kord tagasi ühte järjekordsesse Back to Wakeside videosse, kus te näete, vau, wow, mu karakter näeb nii kuradi ma hea välja. Ma ei ole elu sees vist nii head MTX-i kooslus teinud ja see on selle kõrge kaela vennaga, long neckiga, tädi long neck, no. Templari peal nii ilus näeb välja na karakter, nii ilus näete, näed siuksed asju olen kasutamas siin. Anyway, miks ma tahtsin täna siis seda videot siin teha? On mitte seda, et näidata teile, kui ilus minu vanamees välja näeb, aga seda, kui hea minu pild välja näeb. Ja ma olen siis ehitanud enda Shockwave tootemite pildi, näete, tooltip on 433 000. Boom, paneme sellega sisse ja kõik flaskid ka sisse. Ja mappidesse tuleb isegi, kui ma panen siin veel Vaal RF-i tööle, ma võtan selle praegu maha. Ja Vaal Hasty, siis kuskil tooltip on ja mingi miljon. Et miljon tämmi üks totem ja üks totem teeb keskmiselt kuskil. Kuskil tavaliselt on mingi kuu, cast speed on kuskil 6, kui ma mingi ringi mõllan ja mu need flaskid on ka üleval. Ehk siis üks totem teeb sekundis 6 miljonit damage'it kuskil, no võibolla natukene vähem ja need on mul siin 5 tükki. Ehk siis kuskil 30 miljonit damage'it teeb see build. Ja kui te tahate siukest pildi endale leitada, siis tulge, ma näitan teile natukene täna siin. Nii, ma paen oma mingi asjad ka siia tagasi. Ja võtame ühe kaardi lahti, ma näitan teile, kuidas see pild välja näeb ja võibolla hakkab teile see meeldima ja siis mängite see sama pildi äkki. Nii, selle ma panen hiljem, siis okei, vajat ei ole, mul ei ole vaja tegelikult kõike siin mingi, ma panen natuke asja, näete kuidas mu mingi kõik setup siin kõik ilusti paika pandud, nii paneme selle kuskile siia. Okei, näete mu trade tab ja asju kõiki, kuidas mul on paika pandud siin, aga võtame siis ühe T16 kaardi, Tunesi, mida ma olen siin viimasel ajal väga palju jooksnud. Lihtsalt, võtame siit, ma võtan see publikust maha, siis on kõrgem mingi craftid oma. Võime niimoodi minna. Niimoodi ja paneme siia mingi Alk & Co enam-vähem. Oi, tuli ilust kaart. Jep, mingit reflekti ei ole. Reflekti saab ka teha sellega lihtsalt, et nii kui sa paed totemi maha, totem ühe korra lööb, siis see totem katunud ja lihtsalt jälle ühestada. Kõige nõmedam on lihtsalt see, kui on mingi less energy shield recovery rate või mingi siuke asi ja tavad mingi 60% tavaselt, siis on niimoodi, et sa vajad mingi totemid alle, siis see energy shield põhimõtteliselt läheb mingi ühe haaval ülesse, et väga raske on niimoodi mängida, siis võite lihtsalt teha niimoodi, et tulete siia, noh, see jutt on juba neile inimestele, kes on pähti natuke mängid, võtate Eldritch Battery siit maha, võtate mingi, panete siia Enduring Mana Flaski näiteks ühe flaski asemele ja võtate näiteks mingi Hatredi näiteks maha, teil ei ole nii palju damage nii või naa vaja, siis saate lihtsalt maanast mängida, ei ole mingit probleemi. Igal juhul, ja jooksime selle kaardi siin läbi, ma näitan, mukene see clear speed on, mingi single target on ja kõik muu värk. Võtame Polished Legioni siin ja võtame tegelikult veel, lähme võtame, näete, ma juicin ka enda seda, nii võtame seda oma kaarti ja võtame Harbingerit, polished, Aragorn's 3, jep, polished, jep, ja siis võtame mingi, ja võtame siit mingi, või sellega, nii, põks, nii, siuke kaart, jep, ja võtame siit Harbingeri ja siit võtame Beasti, saate näha nagu neid red Beaste, kui hästi ta teeb, ja siin map device'is, nagu näete, mul on mingi sextantid pandud ka siia, üks on siis Legioni oma ja teine on siis Harbingeri oma ja kolmas on mingi, lihtsalt random. Aga siuke Harbinger, okei, ja Red Beastid ja ta või lendame sisse. Nii, näite teile natukene, kuidas asi mängib. Ja võibolla ma mingi video lõppu näitan, kuidas Maven ka välja tuli, aga Mavenit on nagu üli kerge selle pildiga teha, aga näete, siukene clear on siis siukses kaardis. Et ta ei ole nagu Venomshare, ta ei ole nii kiire, et mul saab see energy shield saab otsa kogu aeg. Ja sellepärast on vaja vaadata body armorit vähemalt body armor. Võibolla isegi aitab, kui ma võtaksin mingi kõrge energy shieldiga kindad ja saapad äkki juurde endale. Võibolla ma teengi niimoodi. Et siis ma saaksin spammida nate rohkem. Mulle mul on kogu aeg see energy shield nagu otsas. Ja ma pean natukene nagu ettevaatlikumalt nagu ringi liikuma. Aga muidu otsaselt ei mingit probleemi. Ei kurrat, mis asi see kuskil midagi lendas pähemaga. Nii, map boss on ju. Nii, võtame selle, mul see on -6000 armorit, okei, vaatame. Nii, siin on veel mingi altareid, hästi palju altareid on tullut. Nii, mis siin on? Ma panen kogu aeg neid totemeid maha, nii Cartographer's Chisel, Instilling All, kohe. Võtame selle, saame neid tappa vähemalt natukene. Nii, oleme veel neid maha siin. Nii, Final Boss dropib, siin on Chester Drop Additional, Vicar Sextant, jep, võtame selle.
kurat ma ei vaadanud , mis see miinused olid , aga mul vist praegu on defense'id on täitsa okeid jah . nii , ja siis niimoodi liigute , vaata , lähete back idesse , panete totemi maha ja totemid off screen ivad . nagu lasevad mingi off screen igale poole , nagu kaardis välja põhimõtteliselt noh . kuidas see eesti keeles on off screen noh , ekraanilt välja , lasevad ekraanis nagu ma ei näe midagi , mis sinna , mis seal toimub , aga need lasevad nagu 360 kraadi igale poole . Neid shockwave'e ja see shockwave on nagu suure area'ga ka , nii et ta clear ib päris hästi . nii , ma ei hakka praegu siin midagi ülesse korjama , et see video nagu eriti räigelt pikk ei tuleks , aga nagu te näete , nagu mingit probleemi ei ole mul mingi siin . ja ma lähen kohe , ma näete , red beast , nii vaatame , kui kiiresti ma red beast'i . kurat , ma sain surma , vahest võin surma saada siis , kui ma teen mingi siukseid juist näppe . ja noh , ma praegu väga ei vaadanud ka nagu , mida ma teen siin , aga okei okay. . näete , kasutame lightning warp'i ja me oleme juba tagasi siin . ei kaotanud ajaliselt üldse , nii , põmm-põmm , kõik asjad sisse ja red beast peaks olema juba surnud . ma ei tea , kus , ma isegi ei näe seda red beast'i enam . okei , ta suri ära , aga keegi nägi ta elus või , mina võtan , ma näen ainult loot'i . sest ma jooksen mingit juist T16 kaart , aga näete , niimoodi saab rahulikult mängida ja . ja kui ma , oi mul ei ole isegi , mul ei olnud , ei , või ma lihtsalt unustasin praeguse sisse panna vist . et kui ma tahan leveldada nagu , ma olen praegu hetkel level 95 siin . et tavaliselt sa ei taha nagu kaartides surma ühtegi korda , kui sa oled nagu kõrge leveli juures . sest sa kaotad nii palju XP-d , et sa ei teeni seda tagasi , seda 10%  mingi kolme kaardiga äkki saad selle 10% mõnikord tagasi , onju . et siis ma tavaliselt teen mitte choice kaarte , et siis ma tavaliselt teen , ma ei pane neid skärebid asju sisse ja siis ma jooksen nagu , näete , selle stream of consciousness'iga . et lihtsalt tuleb extra content'i kaartega , ma ei kasuta mingeid skärebid asju . nii , kurat , ma pean seda jooksma hakkama , okei , ma teen hiljem siin . loodan , et ma ei unusta seda teha . loodan , et mu kaart kinni ei lähe , kui ma selle video ära lõpetan seal . ma olen veel päris pikalt rääkinud teile siin , kuidas see pilt kokku on tulnud . aga ma jätan selle mingi battle building'u teile ka siia alla . et see , kes teab ja oskab , saab kohe sinna minna ja ei olegi mu videot siin lõpuni vaja vaadata . aga põhimõtteliselt jaa , ma olen seda mänginud nüüd liiga alguses siin ja super , lihtsalt mitte midagi halba öelda ei ole . suurepärane on olnud siiamaani ja enamasti sellest , et ma sain nagu teise päeva alguses ostetud selle sõrmuse , näete selle astral projector'i , mis nüüd on mingi 1,3 divaini ainult , üliodav . aga liiga algusest oli kuskil mingi 6 divaini või . ja kuidas ma selle mingi nii ruttu kätte sain , oli , et ma otsisin divination kaarte , mis asi see oli . ma saan seda , davai , teeme selle bossi ära äkki või . näete , ma ei hakka , ma ei tee Uberit , aga teeme mingi tavalise äkki või . Nii, okei, tahate metamorfi damage'it ka näha või ? okei, vaatame , nii , currency , võtame siit , võtame veel ühe currency , mis on kõige parem , seda me ei taha , kõige jõhkram , kõige jõhkram . okei, teeme siukse , näete , nii , ma lasen totemid maha , onju , ja siis põks , ja surnud . okei, vabandan , tunneme kaasa , puhaku rahus , kallis metamorf . aga jaa , damage on nagu korralik siuke , nii . Teeme ühe Legioni ka , siis näete nagu , kuidas ta Legioniga hakkama saab siin . siin on Legioni boss näiteks ka veel , üks , okei . ja lihtsalt liigun ringi , näete , mu energy shield on kogu aeg nagu põhjas , et sellepärast ma mõtlengi , et ma peaksin nagu craft ima vist kindad ja saapad energy shield'iga . et lihtsalt saaksin spämmida kiiremini natukene totemeid , sellepärast ma ka vahest suren , et ma ei saa nagu totemeid õigel ajal maha panna . nii , siin on see boss , no vaadake nüüd . on ta surnud või ? ta suri ära juba jah . no ma ei tea , kui teile meeldib nagu nii siuke pilt nagu totemitega , siis miks mitte nagu damage on väga-väga korralik . lihtsalt näete , käin nagu Legioni ümber , panen totemid maha ja totemid lihtsalt off screen ivad kõik . ma ei pea isegi vaatama neid kunagi . ma ei pea vaatama , kuidas nad surevad . ja siis , kui ma tahan , siis ma võin lightning warp'i näete kasutada . ja see on nagu leap slam noh . nagu leap slam on see kuradi lightning warp noh . saan nii palju spämmida , kui tahan . ja siuke pilt noh , siuke pilt  ma loodan , et teile meeldinud senimaani , aga ma räägin korra natuke lähemalt ka mingi eesti keeles , et kuidas seda kokku panna ja mis on mingid plussid-miinused ja nii edasi , kui raske seda teha on ja kõik värki . nii , okei, mingit suurt tingi ei ole siin , ma ilmselt jätan siia kõik asjad siia maha , vahet ei ole , noh , kaotan natukene siin raha , mis seal ikka . mis siin ikka , äkki siit tuleb mingi divine orb , divine .
Kurat, ei tulnud raisk. Okei, siit tuleb divine, divine, divine. Kurat. Kus divine'id on? Kus on divine'id kadunud? Loot goblin, need on kõik kadunud. Oh, see on küll hea. Ma saan selle bossi ka lõust. Kas ma lasen teil selles videos kaks bossi? Paran, T16. Tahate seda näha või? Okei, kuna see ei ole live stream, siis ma tean, et te tahate seda näha. Okei, me jookseme siis. Teeme Paranni. Kiiresti me jookse selle bossi, tapan ära. Ja siis teeme selle... Kõrdi ma, mis iganes see kukkel on ka. See endgame boss, näe. Mis mul just kukkus siin. See vend. Ma ei mäleta, mis ta nimigi oli. No, mingi kukkel oli. Nii. Aga ega mul rohkem otsaselt ülengi midagi teha. Nii, näe välja. Muidu ma siin umbes... Üks legion oli veel tegelikult seal. Ah, kaada. Okei, ma lähen teen selle legioni käele. Äkki seal on üks divine, no. Äkki on mir... Oi, seal on kaks isegi peal. Issan. Ma ütlen, ma osas kaardi saan mingi pool tundi lihtsalt, sest looti on nii palju. Aga ma ikkagi pean vist niimoodi need mõtted lootid maha jätma. Ainult mingi fokuseerima mingi divine orbide üles võtma sellega. Nii, 9 sekundit veel. 6, no, 5, 4, juba tuleb mingid munatsed. Oi, nüüd ma sain pihta. Oi. Okei. No ma ütlen, et vahest saab legioniga niimoodi pihta saada. Et ei tasu nagu nende legionite sees nagu ringi sorada. Ja siis kui sul on portal veel keset legionid, see võib veel, jah, halvasti minna, aga nagu see oli seal. Prime Chaotic Resonator, okei. Jah, okei, nüüd te näete natukene nõrkasi punkti ka, noh. Et ma ütlen, et siis kui ma tahan mingi leveldada ennast, siis ma ajan tõesti mingi jookse nagu nii just kaarte. Aga kuna praegu mul on mingi levelid juba käes, mul level 95 väga joosta teha, siis ma vabalt võin nagu niimoodi paar korda suure kaardis. Aga jah, ta ei ole nagu Venomshire, aga ta on parem bossides kui Venomshire. Nagu selle maksuvuse ja selle raha juures, mis ma siia toppinud olen. Ma olen kuskil, ma arvan, mingi 40-50 divine orbi sisse toppinud siia total. Ja siis lihtsalt jooksate niimoodi, teete nagu näete võiduringe, teete nagu nende kuklite ümber. Neil oli hästi palju neid proks pabeleid ka, ma arvan, et ma sellepärast ka sain praegu siin lutti. Okei, ma ei hakka siin midagi üles võtma rohkem. See avame selle enne. Avame selle ka. Kaateme, sa lootin on liiga palju. Okei. Teeme selle ka ilusti. See on viimane portal, nii et ma ei tohi surma saada. Nii, lähme kuskil siia, ma panen üldse, et peidan seal loodi ära peagi. Näeb natukene mängu ka, noh. Nii. Ja nüüd tuleb vaadata, et okei, ma jään pigem siia kui juba. Aga ma arvan, jah, see oli pigem selle proks pabelite pärast, miks ma surma sain peagi. Räigelt neid proks pabelid. Kui suur ting tuleb ja ma surma saan, võt siis ma nutan. Nii, üks proks pabel vend on siin. Oh shit. Jõp, näete kui hea on mingi see lightning warp. Nagu kui mul lightning warp ei oleks, ma ei saaks flame dashida nii kiiresti, nii palju, nii tihti. Siin on veel mingi üks harbinger elu sul, aga kuidas, enam mitte. Nii, ongi kõik surnud, üks veel. Kuus vend on kuskil veel. Okei, kõik on surnud, okei, põhimõtteliselt nägite, okei. Nägite natuke nõrke kohta ka, et ikkagi ta ei ole surematu vend. Aga ta on nagu jumala norm build, mida ehitada. Mingi chaos shardid, vahet ei ole, mul ei ole nüüd vaja praegu. Kas siin mingi kastikesi? Ei ole rohkem, ma näeksin siin kaardi peal ka, näete siin on mingi. Oh, siit tuleb, näete, vaadake nüüd Headhunter. Headhunteri kaart, doktor, nii tulnud. Siit tuleb mingi divine. Oh, siin all on ka veel paartuki. Ma teen lahti, ma pean vaatama, ma ei saa. Ma ei saa muidu lahkuda siit, nii. Looti on küll räigelt, nii. Mitte midagi ei näe. Ma ei näe mängida niimoodi. See on mu mäng, see on mu elu sinna. Nii. Okei. Divine Vessel. Ma ei tea, otsaselt ei ole vaja seda. Nii, ja siin on veel mingi... Oh my god, siin nii palju neid veel. Oh my god, no mõelge, mul läheb mingi kõrdi pool aastat siin aega. Kes see tahab lootima tulla? Tulge ja näete, mingi looti on siin. Noh, oli. Enam ei ole. Nii. Okei, teeme selle ka siis kiiresti ära siin. Kaks asja veel, mis ma tahan siis näidata. Üks on siis see, juicime seda ka natukene ikkagi. Ma panen siin praegu mingi natuke looti ära, on ju. Nii, selle paneme kuskile incubate'i mäkki või.
nii . Need võiks ka incubate'i panna , okei okay, , nii , ma viskasin selle kaardi kodakond siia , nii , võtame , teeme seda natukene mingi huvitavamaks , on ju . nii , paneme selle 23 . Oh , nii , more monster , näete , rohkem elusid ka tal , nii et ta ei tohiks kohe ära surra . nii , paneme selle , kas ma jätan oma mingi , vahet ei ole , jätan peale , nii . ja teeme nüüd tavalise Alken Go kaardi , noh , nagu mingi , kurat , ma oleks pidanud selle peale tagasi . Okei , vaata üle , nii , hiljem panen , kindlasti ei unusta . ah , Tunes Map , nojah , muidugi mul on see ju mingi singular focus peal või mis iganes , et kõik mu kaardid on enam-vähem tunesid . nii , okei , lähme lihtsalt , ma jooksen lihtsalt bossini siin . et video aega natuke kokku hoida , aga näete , niimoodi ma jooksen tavaliselt läbi kaardist , et näete neid altareid farmida . näete , üks altar tuli siin , mis ta annab , Greater Eldritch , et davai . nii , siis jooksen lihtsalt siit või , ja siis lihtsalt , kui mingi suur ting on , siis ma muidugi jään seisma , aga praegu on lihtsalt pigem , lihtsalt . ma natuke jooksen lihtsalt niimoodi , panen totemeid maha ja siis võib-olla mingi lightning warp'i natukene , veel üks altar siin . siin veel mingi harbing , okei okay, , osorb , noh , bossi käest , miks mitte , on ju . okei okay, , nii , kus see boss on , nii siin . oh , see boss , miskipärast ei taha surra praegu . okei okay. , oh , Eldus leias , okei okay. , no nii , lähme vaatame , mis õige damage on meil . nii , ma jätan fookuse ka praegu alles , kas me jätame , oh , nii , vaadake nüüd . totemid maha , on ju , nii . on , okei okay. , ma ei tea , mitu sekundit see läks , 2-3 , okei okay. , no nii , sihuke build . nii et kellele meeldib , meeldivad totemid , siis kuulake , ma kohe räägin natukene , kuidas see pilt kokku tuli . igal juhul seda ma olen mänginud siis siin mingi liiga algusest saati . ja väga-väga-väga normaalne on olnud nagu , mitte midagi otseselt halba öelda ei ole , lihtsalt paned oma totemeid maha , on ju , nagu räägite , igal pool ja need lasevad lihtsalt off-screen . tänu sellele astral projektorile , mis siis kästib seda shock wave'i mitte totemi enda peal , aga siis laseb seda nagu mingi , mitte projektoril , aga ta lihtsalt selle efekti teeb nagu vaenlase peal , otse vaenlase peal , mis on suurepärane ja see area of effect on ka päris suur . ja siis ta damage ib kõike muid ka seal kõrval ja kuna meie cast speed on tõesti noh , mingi 4-6 on ju , sest 6 korda sekundis teeb seda . ja 6 korda sekundis tuleb siis mingi noh , 200 000, 300 000, 400 000 damage'it , 500 000 damage'it , võib-olla siis mingi ligi miljon vahetult . kui mul kõik buff'id peal on , on ju . aga jah , sihuke build ja noh , põhimõtteliselt te leiate kõik siit Path of Building ust , näete täpselt ise , mida tegema peab , aga kes seda võib-olla ei jälgi , otseselt ei ole vaja seda , aga aitab natukene kaasa , kui sa seda Path of Building'u avata endale , on ju . mul ei ole , näete , mul ei ole isegi maksimum resistance'it siin , lightning resistance on päris kehva . Chaos Resist on täiesti pekkis , et võib-olla sellepärast ma ka praegu vahest suren siin niimoodi . Aga jaa , nagu bossimiseks ülinorm nagu Mavenit tappa täiesti , no Maven on täiesti nali . Ei ole mingit probleemi , aa jaa , ma pidin tegelikult ju jooksma teile ka seda . kas me teeme selle ka mingi juice ime üles või ? ma võin , ma ei ole seda juice inudki mingi , ma ei tea , mingi pika , vot , me võime Chaos Orbitiga mingi 46, 58, 40, 65 , oh , 75 ja siis äkki mingi Valor teeb ka midagi või ? oh , 113 , kas me teeme siukse Exarchi või ? kas ma teen ära siuksele või ? mis siin on , tal on üks damage mode , tal on rohkem elu , chill ground , less armor , okei okay, , vaatame . kui raske see ikka olla saab , on ju ? no vaatame , kõik mu loot , bye bye , vaatame , no nii . ma ausalt ei tea , kas ma üldse ära teen selle . suhteliselt juist kaart . ai , ma vaatasin praegu lihtsalt , kui kiiresti tal elu peal alla lähevad . okei , ma keskendun natukene bossile ka nüüd . Disintegration , yes . Yes , cleansing , yes , oh shit . ma ei ole pikka aega teda teinud . mis on Annihilation oli see , kui ta lasi neid kuradi junne välja . okei okay. , mis asi see on ? kuidas ta niimoodi , ei , okei okay, , nüüd on natukene . ausalt öeldes ei ole praegu ,
mis kuradi asja ta teeb mingi? Ah, Annihilation oli, ah, see on see asi. Okei. Nii, kus ta on? Miks teda minimap... Okei. No nii, nüüd läheb lappe. Nüüd läheb lappe. Help me, Maven! Oh shit. Nii. Okei. Kõik, see nii maani on päris hea. Ja nüüd on päris siis... Kurad, kuidas ma ei suuda seda teha, noh? Kuidas ma ei suuda? Kaks portalit on nüüd. Oh my god, raisk. Nii, millal ta ära lõpetab selle? Nii, ootame natuke. Äkki mu teine faas läheb natukene paremini. Kõik on, jah. Kus ta on? Ei, sa alles tegid seda! Oh my god, miks ma nii halb olen selles? Täiesti võimatu, noh. Võibolla sellepärast, et mul on mingi 3500 elu. Ma arvan, et see on pigem sellest. Okei. Okay. No nii, viimane portal. Kui me eksida peaks, see peaks... Okei. Okay. Ah, ta juba lõpet... Tapad ära! Tapke! Ei! Yes! Easy game! Ma ei näinudki teda kunagi! Oh, kosmikli, see on, see on vist see, et mingi 85% kontoli. Okei, okay. Ma olin natuke roostas siin. Ja see oli juiced up, noh, see ei ole nagu tavaline vaadake. Siin oli paar rasket modifikatsiooni ja mul oli 3500 elu. Et nagu, jah. Kui ma ei oleksin nalja võibolla teinud, siis ma oleks võibolla paremini hakkama saanud. Anyway, nii, nüüd me võime sellest pildist rääkima hakata. Näete, kõik portalid kasutasin teie jaoks ära siin. Nii. Kus siis pild kõik oma damage saab, on põhimõtteliselt siis sellises setupis nagu Divergent Shockwave Totem, liidetud Anomalous Hypothermia, Multiple Totemi, Empower level 4, Increased Critical Damage ja siis increased, Awakened Increased Area of Effectiga. Ja põhimõtteliselt ongi, et Divergent Shockwave siis, mida tuleb ka osta, mis on ka mingi paar divine'i praegu, vist võibolla kolm divine'i on. Divergent on see, et ta konverdib siis 40% physical damage coldi. Ehk siis siit saab 40% ja siis siit passive drift saab teise 40% ja siis 20% võtad siit kinnaste pealt, lihtsalt craftite benchiga, üli kerge. Teil on lihtsalt vaja seda veild modifieri unlockida ennem ja siis ta saate benchis nagu peale selle craftida. Ja põhimõtteliselt siis saate 100% physically kõik ümber teha coldiks. Ja siis me kasutame Heat Shiverit, mis veel annab extra damage'it meile, extra cold damage'it, plus veel extra fire damage'it ka veel natukene mingi jäätatud vaenlaste vastu. Ja see annab nagu räige damage'i, plus ma stackin veel neid plus üks level of all physical spell skill gemse, mida ma olen praegu märkasin, et ma olen vist siin valesti teinud, et ma ei mäleta, kas amuletidele vist, kas see minu arust ei lähe physical skill gems, kas see töötas sellele või töötanud? Ma korra huvi pärast vaatan isegi, sest ma võib olla on siin mingi väikse vea teinud, näiteks võtan mingi amulet on ja midagi siukest vaat on ja nii, kas, jah, et kui ma nüüd kasutan praegu on mul see, nii, mis ta näitab, kas ta näitab mul, nii, see on level 31 ja on, ei oota, jah, ei, see töötab ikka, oh my god, ma mõtlesin midagi, sest et siin on nagu spell skill gems, aga siin on nagu tavaline, et siin ei ole spell tagi. Kas ta siis spellidele ei tööta või? Aga ei, ta töötab, nii et kõik on okei. Okay. Kõik on õige. Aga põhimõtteliselt jah, Mattil, kes teab, üks streamer ja youtuber, tegi ka eelmine liiga selle pildi ja sealt ma selle enam-vähem nagu maha kopeerisin, aga ma siis lisasin enda asju, et kõige suuremad muudatused, ma ei kasuta näiteks leadership price'i ja ma ei kasuta seda Eldritch Battery helmetit, ma kasutan Heat Shiverit ja ma kasutan Forbidden Jewelid ja ma kasutan Lightning Warpi oma main nagu liikumiseks, sest on nii palju parem, plus ma olen lisanud Determination Grace'i ja sisse koos Hatred'i, koos summa Skitterbotsiga, ehk siis palju tängim nagu tavainimese jaoks. Mattil võibolla on mingi God Gamer, sellukene jumalik mängur, et tal ei ole vaja mingi physical damage reductionit või evasion chance'i. Aga mul on. Ja nii kui ma lisasin, kui ma viskasin ära Zealotry ja lisasin need kõik, ma peagu kunagi suunud seda. Välja arvatud praeguses videos korra.
siis ma tegin choice , ma tegin choice map'i , ma ütlen ka , et kui ma choice , niimoodi siukse choice map'e teen , siis ma tavaliselt lihtsalt , ma olen täiesti fine , kui ma suren mingi üks või kaks korda seal kaardis . et ma ei mõtle nagu leveldamise peale , kui ma tahan leveldada , siis jaa , tõesti , ma lihtsalt spec in siin atlasest selle node'i ja ma ei kasuta Scarabeid . Sextante ikka kasutan , aga ma ei choice'i seda kaarti väga ja ma jooksen ükskõik millist kaarti , et ma ei jookse ainult mingi 8 moodiga corrupted mingisuguseid neid T16 kaarte . et ma jooksen lihtsalt mingi noh , näete siuksed 19% back size . ta keskmiselt 23-25 , aga mitte tihti siukseid , aga ka siuksed ma vahest jooksen . et lihtsalt ma ei pane neid Scarabeid asju sisse , mis teevad sellest kaardist palju raskema kaardi veel . ja niimoodi saan nagu kergelt leveldada nii palju kui tahan . aga jaa , põhimõtteliselt siis sihuke Shockwave setup on ju . ja kasutan siis Enlightenit , et saada siis need kõik aurad siia sisse ja võib-olla veel tekib siin küsimus , et kuidas ma olen kõik need aurad siia sisse saanud , siis võtame nagu Passive Tree lahti siin . ja ma kasutan klasteris siis Sublime Form'i . Grace has 50% increased mana reservation . samuti mul on siin kõik reservation node'id ja siit see reservation node siis . pluss amuleti peal on siis anointed karisma . et kui need kõik asjad kokku toppida , siis saab kõik need asjad ilusti ära aktiveerida ja 11 maanat jääb isegi üle . ja nüüd üks asi veel , millest võib-olla rääkida , et kuna me kasutame seda Eldritch Batterit , on ju , et me kasutame siis Energy Shield'i oma skill'ide jaoks , sest et üks totemi mahapanek on 195 maanat . päris kallis skill ja me tahame neid nagu räigelt maha panna , 5 tükki on ju , mingi 1000 maanat , siis mida rohkem energy shield'i meil on , seda parem on ja ainus probleem , mis praegu hetkel mul on , et ma saan nagu mingid null , noh , kõik totemid ilusti maha panna , aga siis on mingi delay , kuni mul ei ole nagu energy shield recovery . ja see on sellepärast , et mul on vähe energy shield'i siin chest'il . miks vähe on siin chest'il , seda ma võiks ju võtta mingisuguse tavalise chest'i , mingi 1300 energy shield'i või mis iganes , ma ei tea , kas nii palju , aga mingi 600-700 energy shield'i mingi chest'i . siis raske on saada chest'i , millel on +3 corruption . ehk siis siin on +1 level of socketed gems ja +2 level of socketed AOE gems . see annab räige boost'i , räige damage boost'i , no uskumatu damage boost'i Shockwave Totemile ja sellepärast ma tahtsingi ka sihukest chest'i . mitte otseselt see ei anna midagi , ta regenerate ib küll meil , näete , 75 life'i per endurance charge , aga ma kasutan brutal charge , mis annab mulle triple damage'i topis endurance charge'i asemel . nii et otseselt see chest lihtsalt annab mulle selle mana või energy shield'i , et cast ida oma totemeid . Evasionid kenasti ja natuke on elusid ka kõik . et otseselt see ei ole mingi giga OP mingi chest , mida jahtida , et lihtsalt kui seda ei ole võimalik , siis vaadake , millel oleks lihtsalt energy shield 300 vähemalt , midagi sihukest , siis saate päris mõnusalt juba mängima hakata . Või siis kasutage noh , 5 linki , et siis vaata seda veel lihtsamini või siis 4 linki on ju . aga ikka mingi , näete mingi delay ikka jääb , noh , ei ole päris nii  vinge , mida rohkem energy shield on , seda parem on , seda kiiremini ta regenerate ib ka rohkem nagu energy shield'i . jah , põhimõtteliselt sihuke jutt ja siis jaa , otsige mingi +3 mingisugune chest , kui saate , kui ei saa , otsige +2 . +2 on ka väga hea ja palju suurem valik , nagu palju suurem , laiem valik ja odavam valik võib-olla . ja mis mina tegin , ma ostsin mingi suvalise mingi 1 socket'iga või mis ta oli siin või 2-3 socket'it oli . ja siis lihtsalt läksin siia , siis ma läksin bench'i jah , ja ma panin ta , tegin bench'is , tegin 4-ks . ja siis üritasin kasutada neid vaal tainted jeweler orbe , kuni tuli 5 ja siis tuli 6 . 6 socket'it , kõik tehtud . Ja siis ma läksin siia tagasi ja panin 4 linked socket'it , kuni ta linkis need 4 ja siis siit alt ka 2 ja siis üritasin seda ühte linkida . ja mul ta linkis niimoodi , et ta kustutas või tähendab , ta lisas siia lingi , kustutas selle ära ja siis järgmine ta lisas selle kohe ja oligi 6 linki olemas . see on ülilihtne nende tainted fusing orbidega saada omale 6 linki ja nad GGG buff'is ka seda , see liiga , nii et nüüd on veel kõrgem tõenäosus ja ma arvan , ma kasutasin mingi 8-10 fuse vist ja siis oli 6 linki olemas , nii et suhteliselt nice ja odav . aga
nüüd kui siit edasi liikuda, siis mingit muud itemid, no mõtlen Astral Projector, kõige lihtsam viis, kuidas seda saada, on lihtsalt div kaartidega, divination kaartidega, ja ma sain jah teise päeva alguseks divination kaardid kokku. Iga kaardi eest maksin kuskil 60 keosorbi, saate seda endal mõttes hoida, kui liigat startite kunagi sellega, järgmine liiga äkki. Praegu ma ei tea neid hindasi, sest et praegu see ei maksa peagu midagi, 1.3 ainult. Ja see on build defined, see on nagu sellega see build hakkab tööle põhimõtteliselt. Et liiga alguses ja esimesel päeval, teisel päeval oli kuskil 6-7 divaini see ring, aga mina ostsin lihtsalt neid, ma ostsin keost eest 40-60 keost, maksin keskmiselt ühe divination kaardi eest ja 7 tükki kokku, andis mulle Astral Projectori teise päeva alguseks ja saingi ilusti rahulikult mängima hakata. Seni maani, kui mul ei olnud see build koos, kui kedagi huvitab, ma isegi ei tee, ma oleks võinud Inquisitori minna ja siis respekkida siia Hero Pantiaga. Ma võtsin koha esimesena selle Conviction of Poweri ja siis selle Pursuit of Fate'i ja siin, ma mäleta, kas ma olin, ma vist läksingi, jah, ma läksin mappidesse välja, et mappides ma tegin need kaks läbi korraga ära, ma isegi level 55 läbi ei teinud, kui level 55 olin, jõud tapsingi tava ära ja siis tegin need kaks koos korraga ja, kuna mu, ja siis ootasin nii kaua, kuni ma sain raha kokku ja Astral Projector osta, nii kui ma selle ostsin, siis spekkisin kohe ümber Astral selle Shockwave tootamise peale ja ma kasutasin tavalist Shockwave tootamit, et tegi lihtsalt physical damage'it, kuigi ma, jah, ma oleks võinud vabalt, ma vist isegi konvertisin alguses kohe 40 ära, et siis ma oleks juba saanud nagu neid Gold Wand näiteks endal craftid ja igast Gold noodid ka siit Frostwalker ja muud mingisugused damage noodid, et nendest ma kõigist sain nagu väikest benefiti, aitas natukene kiiremini mäppida, aga sinna maani hea, mäppidesse vabalt sai mängida selle Gold Dotiga, ehk siis siganes oli see Creeping Frost oli mul ja siis ma kasutasin seda Vortexit ja siis Wintertide brändi ja ma alguses mängisingi Wintertide brändiga suhteliselt kaua niimoodi, vain Wintertide brändi maha, kasutasin seda noodi, võtsin selle Runebideri, tulin siit, näete, väga lihtne, näete, alustate mängu, tulete siit niimoodi elemental damage'id, AOV natuke siit niimoodi, võtate siit, siit sai ka vist võtta mingisuguse noodi, vist oli mingi you can cast two additional brands, vist võtsin, kui ma eksi, ja siis selle noodi siin sai veel ühe brändi juurde ja siis ma võtsin mingi damage over time noodi siit ja niimoodi ma sain vabalt mappidesse ja esimesed valged mappisegi joosta. Nii et püsige lihtsalt Gold Doti peal nii kaua, kuni siis saate endal selle Astral Projectori ostatud. Järgmine asi, millel jääb võibolla keskenduda, siis on see plus 3 chest ja siis võibolla siis Shockwave Totem. Ma ei tea, kui kallis. No see on päris kallis praegu vist. Level 21 ei olegi praegu, aga kui ma võtame siit selle level 21 maha, siis ta on kuskil 2,53 divine, et ei ole nagu väga kallis. No ikkagi on, aga mitte väga. Ja kui me võtame, vaata, siin võtame 40% konverti, siis alguses me saame kergelt benchiga craftida peale siia 20 veel, 60% juba, üle poole damages teeme goldi, siis me võime rahulikult shockwave totemit kasutada ja võtta neid gold node ja kasutada gold damageid ära, et me läheme siia näiteks, võtame siit kõik. Ja kui ma olin see Wintertide brandi ja gold toti peal, ma võtsin need ka siit, et siin on gold damage over time multiplayer. Lihtsalt saitis natukene paremini leveldada. Aga põhimõtteliselt jah, siis siuke six-link setup siin, et jah, hypothermia on ju, multiple totems, empower, critical damage, increased area of effect. Ja enne kui mul see increased area of effect oli, ma kasutasin increased critical strike siin, et siis critical strike paremini teha, et oleks rohkem kriti ja mul krit multi on ka päris kõrg juba 570, siis oli päris heaks kasuks, aga siis ma otsustasin ära võtta selle critical strike, sest et critical strike saame me Watcher's Eye pealt 1.58, see pole isegi maks, 1.8 on maksin ja siis me saame ilusti ka critical strike ära visata ja panna siia awakened increased AOV, mis on mega mingi clear'i, väga mõnusa clear'i aidnab. Ja muidu lihtsalt ma kasutasin Gold Penetration, kasutasin siin selle Empoweri asemel nii kaua, kuni ma Empoweri sain ja siis kui ma Empoweri sain, siis ma ostsin ära ka enda need Forbidden Jewelid, mis annavad Penetrationi, ehk siis me ei pea enam seda Gold Penetrationi kasutama ja Critical Strikeid siis ignoorivad Gold Penetrationid, see on suurepärane esiminulust, ma ei tea, kas ta see näitab õiget hinda 4 divine on ju, jätta, et see on normaalne hind ja see on vist, ai see ei ole see, kus ma siis teine on?
ma ei , üks asi , kas ma vaatasin selle hinda või ? see oli 4 või see on 7 , et ma sain , et kuskil 4 ja 4 , midagi sihukest oli . Auto search'iga lihtsalt nabasin endale normaalse hinnaga ära need , aga 4 ja 7 ei ole nagu kõrge hind nende eest maksta . arvestades , mis räiged damage'id need toovad , eriti kui teil critical strike chance saab juba päris kõrge olema . Ja siis põhimõtteliselt siin on mingi klasteri splash freeze mul . ausalt öeldes ma ei teagi , kas nagu totemid mõjutavad seda , et freezes you inflict spread to other enemies . sest mina ei ole totem ju , aga mõneti nagu olen , nii et ma ei tea , see peaks töötama . et ma olen hetkel kasutamas seda , ma ei tea , võib-olla vahetan välja ja siis increased AOE , natukene increased damage'it , seda võib ka mingit muud võtta  ja siis small cluster on reservation efficiency , lihtsalt , et selle kõik need asjad ära siia mahutada , kõik need aurad ära mahutada , on vaja seda efficiency't ja seda grace mana reservation efficiency't siin . ja siis saab kõik ilusti ära panna , nagu ma vist korra rääkisin juba siin . aga mõtlen , nii palju on rääkida , et jube lihtsalt , eriti kui sa tahad pildist nagu rääkida . Võite alla küsimusi ka ette mingi , et ma üritan vastata neile . Aga jaa , põhimõtteliselt siin ma kasutan Militiant Fate'i ka , mis annab siis inner conviction'i siin  mis annab siis 3% more spell damage'it per power charge ja kuna meil on mingi charges , kui me vaatame , meil on alati 4 power charge'i , maximum power charge'is , siis me saame siis 12% more damage'it lihtsalt sellest ühest punktist siin , mis on väga-väga nice . ja lihtsalt , kui te otsite Militiant Fate'i , on ju , selle High Templar Dominusega , siis vaadake , et tal oleks increased effect of non-damaging ailments olemas ja increased effect of non-curse auras olemas , need mõlemad modifikatsioonid seal peal . ja siis isegi kui need peal on , on ju , leiate siukse , siis pange pähtav building usse sisse , ärge ostke ennem , sest et osad prikivad näiteks mingid node'id ära , näiteks prikivad selle , teevad mingi mõtte , et see ei anna mitte midagi enam , või siis see , mis ei anna mitte midagi enam . et vaadake sihukene , mis neid ära ei prikiks ja ma olen isegi vaadanud nii , et ma vahest võib-olla tahan minna siia , võtta siit räige chaos resistance'i , pluss siit saaksin veel reduced effect of curses'i . et ma päris tihti olen seda node'i siin võtnud , siis ma vaatasin , et see ka ei oleks siin corrupted ega midagi . ja isegi see pole corrupted , nii et see jewel siin oli päris hästi ostetud ja see vist , kui ma ei eksi , ta on mingi 2 divine'i midagi . 123 chaos näitab , et ja siin kõikide nende modifikatsioonidega . kuskil 2 divine'i , ma arvan , et peate kõrvale panema . või 1 divine'i , nüüd on vähem , nüüd on isegi pool divine'i praegu see 123 chaos . aga jah , nii palju nendest , siis forbidden itest ma ka rääkisin siin . Võib-olla natukene siis rääkida veel mõnest skill jam setup'ist ja see on muidugi siis haste aura , nii kui ma mappi lähen , näete , ma panen siin teise hiiri nupuga , selle äärmise nupuga endale haste aura sisse . ja mul on cast speed ja movement speed juures ja ma teen rohkem tämmina , väga-väga nice , et mis mul on siin 344 300 , noh , korralik damage boost pluss see movement speed ka veel . aga lihtsalt ta võtab hästi palju , näete , energy shield'i kohe alla ja siis võtab aega , enne kui see täis läheb  ja kui teil ei ole näiteks mingi korralikku inspiration'it , et kui teil ei ole seda divergent inspiration'it ja kui teil ei ole seda anomalous increased duration'it , näete , reduced mana cost 20% , reduced mana cost 10%, 30% reduced , siis kui ma kasutasin tavalisi , siis kui ma vajutasin selle sisse , siis ta energy shield ei läinud poole peale , aga läks , põhimõtteliselt läks nulli . ja ma ei mäleta , võib-olla ma isegi ei saanud kasutada seda või siis pidin seda hasty hoidma mingi level 1 peal , et ma seda aktiveerida saaksin . aga ma olen need käppinud ära , näete , level 15 peale grace'i ja hasty , lihtsalt , et tekstiirid liiga palju ei nõuaks ja kuna me enda triist ka seda tekstiirid kuskilt väga ei saa , siis ei ole mõtet nagu väga kõrgele neid leveleid panna , seal paar ekstra levelit ei anna siin peaaegu mitte midagi juurde . ja grace'is , noh , midagi annab , on ju , aga 1500 flat evasion'it , see on põhimõtteliselt sama palju nagu rohkem , kui mul chest body armor annab see grace , pluss 27% more , see on räme boost . Aga jah , nii kui ma sain jah , siis kõik asjad endal niimoodi selle , need skill jam'id siia topitud , siis tõmbab poole peale ja ma saan ikka veel paar totemit maha panna , nii et ma ei ole nagu haavatav väga . mis on väga nice , aga jah , see on see hasty setup mul siin , üleval flame dash ja koos siis selle lightning warp'iga ehk siis phantasmal lightning warp koos less duration'iga , on ju . ja siin less duration support , mis on lihtsalt 20% quality , et less skill effect duration ja siis swift affliction level 1 , kuna ei ole vaja see supported skills . või nagu 25% less duration , see ei lähe suuremaks level 20 juures , nii et mul ei ole mõtet nagu
leveldada seda rohkem, ta minu arust võtab rohkem maanat ka, kui me eksi, või on see flat 140 kogu aeg. Ei, see minu arust see tuuseb. Ja sellepärast on ta mul level 1 veel, et ei ole vaja nagu rohkemaks. Ja see, mis teeb, on see, et less duration on, mida rohkem less durationit on, seda kiiremini me saame warpida. Hetkel ta tundub, kui ma vajutan siia näete, siis ta on nagu level 1 flame dash. Ja hetkel flame dash on nagu instant peagu, kuna flame dash on nagu level 20 mul. Ehk siis põhimõtteliselt ma lightning warpiga käin nii palju ringi, kui ma tahan, on ju. Ja kui on mingi häda, flame dashiga kiiresti on mul 3 charge, see on väga nice. Nii et põhimõtteliselt see on mu movement setup siin ja see on üli nice, mida kasutada. Ja mul ei ole passive tree peal mitte ühte less duration node'i. Nii et ükskõik, mis pildi te teete, lightning warpi saab alati endale pildi lisada ja minust on üks parimaid movement skille terves mängus. Eriti kui ta on veel kiirem. Põhimõtteliselt sama hea nagu Leapslam, näiteks. Aga casteritele. Ja põhimõtteliselt ma ei tea, rohkem vist ei olegi midagi mul rääkida, siis Righteous Fire on ju, Vaal RF on mul siin olemas, Assassin's Mark on ju, panen peale, saame juhkral kriti, sellega me põhimõtteliselt käpime oma kriti ära nende tugevamate maailmaste, ehk siis kuigi, kui me vaatame praegu, mul crit chance on 35%, asjad sisse, flaskid sisse on 44%, see on enam vähem, aga siin ei ole näidatud tõesti siis seda, 1.5% kritti siit, kui me paneme S-marki ka veel peale. Ja sellega on juba piisavalt hea see kritti, et sa teha räiget damage'id. Ja mõtlen seda kritti on võimalik veel parandada siin kuidagi. Võibolla saab mingi crit chest või midagi võtse võtta. Plus 2 mingisugune chest või üldse non-corrupted chest, aga mille võiks plus 1.8% spell kritti. Et midagi sellest, et saaks critical strike chance'i võimalikult 100% ligid olla, nii et jah, aga nagu näete, sõukses 35-ga mul ei ole mingit probleemile. Ja siis summa skitterspot siin, 20% quality, 40% movement speed, need junnid siin nagu liiguvad hästi kiiresti vaenlase peale ja siis panevad 17% shocki sinna peale vaenlasele, ehk siis 17% more damage'id lihtsalt selle skitterspotist ja sellepärast ma kasutan seda siis. Anyway, sõuke build ja siuksed MTX-id asjad, ma ei tea, kui tahate, võite pausida videot, võite samu MTX-e kasutada enda karakteri peal ka siin. Ma ei tea, suhteliselt hästi on mul praegu siin välja tulnud see karakter, nagu räägilt meeldib see väljumus. Ja see on Daddy Longnecki peal, nagu ma video algus vist rääksin. Anyway, siuke video, ma loodan, et ma rääksin kõigest, näitasin teile piisavalt siin ja tõesti, kui mul on mingisugune pild, mis on nagu väga hästi välja tulnud, siis ma tavaliselt teen sellest video. Kui ei ole mingit pildi, siis ma tavaliselt videoid ei tee. Ja see on üks siuke pild, mis on nagu suure freaking pärane. Nii et kui teile meelib siukene chill playstyle, siis proovi kindlasti järgi Shockwave Totems. Mis ikka, täkselt vaatsete, olgu mõnusid seal, ohtame peaselt taas järgnevas videos. Ja võibolla ma lisan siia lõppu siis ka siis oma ühe Maven Runni ka praegu täpselt selle setupi peal, selle sama pildi peal praegu. Samas XP asendis, mitte midagi ei ole nagu muudetud. Nii et, jah, mis on ikka. Täkselt vaatsed, olgu mõnusad. Tšauki. Okei, üks kerge klip tuleb veel siia. Ma mõtlesin, et ma panen teile tavalise Maveni selle fighti nagu siia video lõppu, aga ma panen Uber Maveni. Sest ma just praegu võtsin Uber Maveni maha. Väga kerge. Kuigi jah, ainult kaks portalit ei alles, aga Uber Maven on just siin maha võetud. Ja ma panen selle klipi teile siia. See video lõppu, aga ma tahtsin lihtsalt näidata, mida teha, kui te tahate kõige suuremat damage'it. Näiteks mingi bossiga on mingi probleem teil, siis te ei pea mängima selle Grace'i ja Determinationiga. Ehk siis nagu te näete, mul aurad on natukene teised need, et mul on Zealotry pandud siia ja Purity of Fire. Ja miks mul need pandud siia on, et ja plus lisaks te näete, et ma olen Gunk Effecti ka siia pandud. Mul vist oli enne mingi 360 või midagi see tooltip DPS. Ja Gunk Effectiga on 430, päris korralik vahe juba sellest. Aga me ei peatu seal, me paneme RF-i peale ja pöörma, nagu näete, väike degen nagu on, aga nii kui ma summonin oma totemid, on mul kerge regen ja põhimõtteliselt, mida ma sellest pildiga teen, ongi kogu aeg, panen maha mingi totemid, eks. Ja nagu näete, ma võin veel mingi selle haste'i peale toppida, eks, ja siis oma flask'i kasutada ja siis veel tuleb see 1.5 miljonit. Tuleb see fookus ka peale, fookus igapäri ootus. Ja põhimõtteliselt niimoodi saate giga tämmi. Ma ei tea, kui keegi, ma võin teile korra näidata ka kerge bossi single targetit. Nagu kuidas mina testin oma pilde,
et kui , kas mingi asi on parem , kui ma panen näiteks mingi cast speed'i siia peale või ma panen midagi muud näiteks siia peale , et kui suur nagu vahe on . ma võtan ühe siukse invitation'i , näete , ostate selle , kaks chaos orb'i ja see on nagu kena single target test , test dummy nagu öeldakse . ja lähme siia sisse ja ma näen , vaatame , kui kiiresti see vend ära sureb . ja nii saate enda pilde ka võrrelda nagu selle pildiga siin või oma erinevaid pilde ja testide järgi nagu erinevaid asju . nii , ma lightning warbin siia , et mitte fookust ära kasutada . nii , paneme selle peale . see peab sulle . aa , me saime mingi amuleti veel . see võib päris hea olla isegi , vist . ei , mitte vist . keegi vist full damage over time multiplayer'iga seda amuleti ei taha . aga jaa , nagu nägite , boss damage oli olemas , ma tegelikult oleks pidanud selle valheist või selle tavalise Eesti nagu alguses sisse panema , siis selle RF-i sisse panema ja siis muud teema . Anyway , damage on päris freaking korralik seal pildil , nii et jaa , thanks , et vaatasid , kui mingi küsimus on , allu kommentaaridesse . Spent. I will have what I want. Death will not be an escape. Resisting. Reality bends. Punishment inescapable. Arrogant toy!
be an escape. Toy must enjoy our contests, for it continues to play.